Tassa Sisimiormiuuvunga. Sisimiuni Olsenerpassuit kinguaavisut ilaat kisianni taakku Olsenit siulikkaat assaquttamik eqqortussamilu pinngorsarnikuupput. Kisianni uanga namminerpiaq Sisimiormiuuvunga. Immaqaluunniit oqaannaruma Sisimiuni Samuel Aqqusinermiuuvunga, meeraallungali tassani najugaqalerpunga Samuel Aqqutaani. Qanoq manna Samuel Aqqutaa meeraanerni eqqaamasaqarfigaajuk? Meeraagatta meerarpassuugut tamaani taavalu illut kangillerpaat ilagivaat tamaani. Pikunga qaqigaanni tassa minngortuunnguamik qaqigaanni tassa illoqarfik qimallugu aallartariaqarpoq. Susarpisi meeraallusi? Tassa suliassaaneqina ajorpugut meeraagatta, pinnguarnerinnaani ajorpoq, aamma soorunami angajoqqaatsinnut ikiuuttarpugut sutigut assigiinngitsutigut. Soorlu imertartornerit, imertarnerit, aamarsuaasornerit, aamarsuarnik eqqussuinerit, allallu suliarisinnaasagut qimmillu nerisinnerit tamakkua suliassaaleqineq ajorpugut, taavalu tamatuma saniatigut piffissaqaraangatta meerarpassuugatta nukappiaraaluppassuullutalu uani aqqusinermi ilaatigut, uani Narsannguami pinnguffattaqaagut arsaalluta anaalerutut. Makkua immaqa aamma pujukkut 40-kkormiut sanileraasi. Suu, tassa Pujulu meeraasutali kammalaatigiippugut, meeraasutali immitsinnut nalunngilagut meeraatiginikuuvugut. Kisianni una Puju nukami taavarparput taamanikkut, Nuummunut nuukkami aatsaat Pujunngornikoq. Tamakku meeraqatissilu aamma pequilaartarsimassaasi. Ilaana pequartartaqaagut aamma. Taamanikkut illoqarfimmiut, illoqarfik aggulugatutut pissuseqartaramik. Siullermik taanna una Samuel Aqqutaa qivittoqarfimmi taasaraluarparput. Aatsaat una kangiatungaani illoqarfeqalermat tappinga qivittoqarfimmik taaguusseraat. Maani soorlu pikaniittoq qaqqarmiut, kanani oqaluffiup kuitatungaani qaqqannguit tunuarmiut, ila taamatut illoqarfik aggululluulusoq. Naalagaaffeqartittarpugut nukappiaqqat. Soorunami aamma niviarsiartartagut ilagalugit. Angalaartarsimassuusimi aamma. Tassa sorsuuttarpugut pisinnaasannguarput tamatta. Aap. Tassa aamma ajoqutaanngilaq ilaatigut arsamik unammersuartarpugut immikkoortortakkaarluta. Oqartoqarneq ajorput susassaaleqitut taamanikkut. Aajami nalunnguariakaasut sarlutik tatsinnut. Maanimi pinialuttarpisi aamma? Uagut Aliartukkormiuugatta, upernaakkulli maajikkut, maajip aallartinneratalu eqqaani kangerlumut pulasarpugut, tassa ataatarput Aliartugami pilinialertarpugut Sarfannguanut tunioraajutigaluni aalisagartaminik aasarsuaq tamaat amerlumi aallaarsimaartarpugut ilaatigullu Ikertuumi. Taamanikkut una eqqaalaartara imaat. Piniarneq taanna qimappallaartinnagu. Sisimiormiut taamanikkut uagut perulernitsinni imatut tuttunniartuunngillat. Aalisakkat nalereeruttoramikkit. Sisimiormiut aalisartuunerupput tuttunik takugaangatta kangerlummiut, taakkua kangerlummiuunerusarput silammukaassisut soorunami aamma manngaanniit. Soorlu ilaatigut Kangaamiuninngaanniit maanga nuunnikut aavariartarput Kangerlussuarmut. Sisimiormiut amerlangunanngillat aavariartartut taamanikkut. Tamatuma kingorna aatsaat tuttut sassallarmata manngaanniit aamma aavarneq annerusumik ilaaqquffigineqartoq. Tassa kangerlummiuunerupput Sarfannguarmiut, Saqqarlermiut, Ikerasaarsumiut tamakkua aavariartartut, tuttunniartartut. Tassa uanga Siullermik aalisartunngornissara eqqarsaatigisimanngikkkaluarpara. Arlaatigut ilinniagaqarsinnaanera aamma siunniuteqqaasimagaluarpara. Naak taamanikkut pilerinarunartorujussuugaluartoq inuusuttuaraalluni ataatarput 13 ukioqartunga 59-imi 36 fodimi raajarniutilaarmat. Taamaattoq uanga tassa aalajangeqqasimagaluarpunga ilinniarnissaq taamani siunniusimagaluarpara. Kisiannili aporfissat assigiinngitsut aporfigisarsimavakka taamanikkut suli taamani ileqqoq taanna malunnartuugami. Uagut aalisartukkormiuusugut, aalisartukkormiullu meerai tunuliutitaaqutik atorfillit meerai salliutitaassapput. Taama ukiut qanittigisut tamanna malunnarpoq 50-ikkut naaneranut allat. Tamatumalu uanga ileqqugaasa ilagisimavaanga. Taamaattumik allatut ajornartumik naggataatigut ataataga oqarfigisimavara ajornaqaaq ilinniarusukkaluarlunga ilinniarsinnaanngilanga aalisartunngorniarpunga. Taavalu oqarfigalugu ajunngilaq inuutissarsiutit taanna inuunera tamaat sorsuutigissavara aamma illersussavara. Taava tassa aalisartunngorputit? Tassa aalisartunngorpunga. Ataataga raajarniaqatigilerpara. Kisiannili aamma namminerusuttorujussuugama meeraallunga nammineq qimmeqarpunga nammineq angalajarpunga aqassiliarlunga nuannarinerpaasarpara kisimiillunga angalaleq qimusserlungalu. Taavalu aamma ataatatta umiatsiaaqartikkamisigut iputtariannguamik aasami upernaakkut ukiariartulerneranilumi maanga qanittumut aalisaaluttarpugut. Tassalu nalunnginnatsigit nammineq akii pissallugu nammineq tuniniaasarluta. Tassa saarullittatta akii nammineq tuniniaasarlugit pisarpugut atorfissaanullu atorniarsarisarlugit. Uanga taamaammat ataataga angalaqatigilerakku oqarfiginikuuara angallatitaarusuppunga nammineq akissaqaleruma taamaammat taamanikkut pujortarneq ajorpunga tassa imissanangalu oqarfiginikuuara toqqorterunniannga taamanikkut skattikkut tamakku suli atulinngitsut toqqorterunniannga naammalerpata allarniutissakka qaqugugaluarnersoq angallammi noqqaaniarumaarpunga. Tassa ataatama toqqortiornikuugaanga aallaqqaammut akissarsiassaraluani soorunami uagummi piffigilaartarpara. Taava qanga angallatitaarpit? Siullermik ataatama angallataa 16 ukioqarlunga uanga annerusumik ingerlatilerpara. Nalaatsortuminnguna taanna ingerlatilernikuugiga ataatarput aamma qiterluttartuugami nissuminillu. Qasigiannguanilu taanna aasiit uninngasoq paarlatsissaqaranilu silagissuaq uninngasaqattaarluta. Nukara ilagisalereerlugu apersorteqqaasoq. Majuartipparput illuaqqamut uanga 16 ukioqarlunga. Oqariartortillugu ittutsinnut. Aallarniarpugunngooq, misilinnikuunngisaannarlugu nammineerneq. Misilikkamisigut. Ajutuunngeriarata tassa tassanngaanniit namminersortilluta aallartippaatigut 16 ukioqartunga uanga. Taavalu aamma eqqarsaatigisarpara ilaanni immaqa. 16 ukioqartunga nukara apersortittussaasoq upernaakkut. Ataatama oqarfigaanga: Avannamukarusukkuit Qasigiannguani avannamukarniaruk, nukka apersortereerpat malikkumaarpakkit. Avannamukarpunga uanga 16 ukioqarlunga kusanakka pingasut ataatsimik nukarlermik sisammerluta inuusuttuaraaluta. Massakkut eqqaagaangakku uanga taamatut ukiulimmik aallartitsinnavianngilluinnarluarpunga. 16 ukiulik. Ataatagit tatigisimallutit akisussaaffeerujussuarmik tunisimavaat. Tassa isumaqarpunga meeraaninninngaanniit misiligartuarnikuugaanga ilimagissaattarpara ilaanni immaqa uanga oqaatigerusunngilara peqqarniitsumik, sakkortuumik, kisianni misilittaraangama malugisarnikuuara sapinnginnersunga. Taamanikkut meeraasunga taamatut misiligarlunga aallartikkaanga. Taamaammat immaqa taama ukioqaliinnaraluartunga tattatigalunga takusinnaanngorsimavaa pisinnaasunga. Qanoq taamatut raajarniartillusi arlaannik puiunaattorsisarpisi? Tassa. Taamanikkut raajarniaqqaaleqatta Qasigiannguani, 59-imi qatanngutimi taanna 36 fod tikippaa. Raajarniarterpassuunngillat. Kisianni tassuuna tikeraarnikuupput. Imatut annerusumik misigisaqapilunnikuunngilanga raajarniartillunga oqaluttuassaasinnaasumik. Kisianni soorunalimi ilaatigut nalaataqartoqartarpoq, qujanartumik uagut annerusumik ajortumik nalaataqarnikuunngilagut. Nammineq angallatitaareeravit aamma ingerlatiinnarpit? Aa, tassa 19-inik ukioqalertussaasunga kalerrippaanga ataatama tassa taakku katersoqusatit angallammik pisinissannut aallarniutissamut naammalerpoq, tassa piumaguit angallatitaariaannanngorputit. Tassalu taanna piffissaq siullerpaaq atorluarlugu 42 fodimik angitiatarpunga 19-inik ukioqarlunga. Tassa taanna angallatigaara 84 tungaanut. 84-imi tunivara. Aamma raajarniarlusi? Suu, tassa aamma raajarniaannavippugut. Taamanikkut tassa ataataga aali saarullinniaannartuuvoq. Saarullinniartuuvoq meeraanitta tassa raajarnialerami raajarniartuuvoq uanga. Uagut taamanikkut raajarnialernitta nalaani raajarniutereerpassuit tikeraarneri kinguneranik. Ilaatigut Qasigiannguani raajarniaqqusaannik ajorpugut, mallugisarami kuunneqartaqartaratta. Taamaattumik ilaanneeriarluta tamani saarullinniartarpugut. Taavalu aamma taamanikkut 70-ikkut ingerlaneranni, imaluunniit aamma 60-ikkut naalerneranni kapisilippassuit takkussuunnikuupput, kapisilinniarpassuillu. Kapisilinniarnerlu ingerlalernikuulluni siullermik sissarsiutaannarnik taava kingusinnerusukkut tissukartittakkanik Bornholmimiut nuallaat tappavanngaanniit umiarsuararsuit tamaanga tikeraarlutik kapisilinniarnikuupput, tamakkununnga aamma akuunikuuvugut. Tamakku soorlu Bornholmimiut tikikkaangamik aamma soorunalimi ilassisarsimassavasi? Soorunami aalisartoqatitsisullu allatut aamma inuppalaarfigalugit pisarpugut, aamma ajoqersuussiniartartaramik arlaatigut taavalu atortunik aamma ikiortarluta maani piginngisatsinnik ajoriinnagassaanngillat, iluaqutaapput aamma maani aalisarnerat qaffassaasunut ilaapput aamma. Taava raajarniartillusi qanga maani, Sisimiuni qanga maani tunissalerpisi? Taamanikkut raajarniartarluta Qeqertarsuakkut Ilulissakkut fabrikki aallarnilersut. Taamani Qeqertarsuarmut tunioravugut inuittuarallunga uanga tassa immaqa 62, 63-ikkunni. Taava fabrikki Ilulissani misileraat oqarfigineqarpugut Sisimiormiut arlariikkatta Qeqertarsuarmut tunioraasut taavalu aamma Qeqertarsuarmiut aamma raajarniutaat tunioraallutik. Uagut ilaanneeriarluta Qeqertarsuarminngaanniit Qeqertarsuarmut tunisinnata Ilulissiartassalluta. Soorunami ittutta. Taavalu taassuma arlatta akkaakkuma. Ajorinngikkakkaluarlugit kisimi taama pineqarnertut nuannarinngilaat, ummami Qeqertarsuarminngaanniit Ilulissat aappakkunngaatiarsuut. Kisimi pilersuut taamatut ingerlatsinissartik. Aamma isumaqatiginninniaraluarput guitarertilluunniit ingerlanissaminnik, kisianni iluatsitsinngitsoorsuaramik. Karsiup tamaat imaattoriarlugit, nioriarlugit, ima fabrikkip eqqaani milluutigeriarlugit kamakkulerami assut aamma tujormillutik immikkoortitaanermik. Kujammukarpugut tamaanga Sisimiunut. Taamanikkut eqqaamaneqassaaq, fabrikki pavani massakkut qisuusiviup Starkip eqqannguaniittoq sipinermik taaguutilik. Tassani napagami. Kisianni tassa aallarteqqaajuvoq klyngermioq Kytzimik atilik. Tassannga ingerlatsilluni. Taanna kapisilinnik pisiortorneq aallarniutigaa kapisilersiortortorujussuusarput taavalu aamma tuttut ukiumi aamma pisiariortortarlugit. Taanna isumaqatiginniarsimagunaramikku aliartut pingasullutik maani. Immaqa. Tassuuna tappikunga tunioraluta raajarniaqquta aallartippugut. Maanngaanniit, tassa 62, 63-ikkunni. Tassalu. Taamanikkut KGH tigooqqaavoq taamaallaat Qasigiannguanilu Narsamilu raajanik. Siornatigut maaniissimagaluarlutik taamanikkut 49-mi aalisakkat nillikarujussuarneratigut aamma maani raajarniarneq ajutoornikuusimavoq. Tassa aallarteqqipput 62, 63-ikkunni. Taamanikkut ima pineqarpugut KGH talittarfiani tigulluunniit usingiaqqusaanngilagut. Massakkut eqqumiitsuliortut sulliviata avannaatungani taanna siullermik timitiittarfik. Ulikkaangat tassunga nioqqaarluni lastbiileraannguani isoraarlugit tappavunga majussortarpagut. Tassani raajarniarneq aallartippoq. Piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu qularnanngitsumik KGH takuleramiuk tassa fabrikkinik, raajafabrikkinik pilersiortuineq sukkasoorujussuarmik ingerlatilerpaa. Suunngitsutut isigisaraluasi. Aamma imaappunga ajoqutaannaanngitsoq taamatut aalisartut taakku pingasuullutik namminneerlutik ila akileqataasutik taama illoqarfimmi aamma sunniutilerujussuarmik aallartitseqataanerat. Taamaalillunilu aamma nunarput tamakkerlugu massakkut nunatsinni aningaasarsiorneq, avataani aningaasarsiornerup qiteraa raajaq. Imaappunga aamma ajoqutaaginnarsimagipput taamatut raajarnialertik, namminneq aningaasatiminnik aningaasaleeqataasutik aallartitseqarsimanerat. Tassalumi aamma ullumikkut suli raaja nunatta nappatigalugu. Tassa taamaappoq massakkut nioqqutissiat avataaninngaanniit aningaasarsiutaasut annerpaartaqaaq raajaq. Taamanikkut aamma una eqqaatsiarsinnaavara. Taanna aamma neqisiortornerminnut atatillugu nuannersorujussuarmik aamma imaattornikuuvoq aasaq ataasiinnaanersoq eqqaamanngilara, aasaq ataasiinnaagunanngilaq. Tikaagullinniuteqaratta aamma taava aarnianngitsilli maani aamma ilianguttaatsigu. Tikaagulliit aalanngaasat pisiarisarpai. Pisarigaangatsigit Amutsiup Qaanersuanik kiviitigalugit erlavit peeriarlugit lastbiilinut ikeriarlugit samani Amarsuasiimmi lastbiilinut tassani oqimalutariarlugit aalanngarsuaq taava pisiarisarpaat. Ila iluartorujussuuvoq, pilaqqaanngikkaluarluni aalanngaat tunisarlugit. Iluarpunga aamma Aki aloriinnagassaanngitsoq taamanikkut akit tunngavigalugit kiilu 2 kroner, immaqa 2 kroner 50 missaani ila erlavigiinnarlugit qimerlussuit saanersuilu tamaasa atatillugit. Massakkut taamaattunilluunniit nunatsinni takusassaqanngilagut. Maani 60-ikkunni. Marius, taava aamma politikkimut appakaapputit, maanilu aamma Sisimiut Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaanikuullutit. Qanoq ilillutit soqutigilerpiuk? Inuusuttuaraallunga soqutigaara. Angalataa radioisigut Inatsisartut allatut ataatsimiititut aallakaatikkaagatsigit naalaartuartarpagut kisianni. Aalisartuutilluni taavalu aamma angallammik taama akisussaaffimmi angitigisumik tiguseqqammerlunga politikkimut pulanissara pilerigisimanngilaq naak kajumissaarneqartaraluarlunga. Taamaammat aatsaat 2000-imi, ukiut 2000 siullermeerlunga qineqqusaarsimavunga kommunimut taavalu isersimallunga. Tassalu taamanikkut 2000-imi nutaaginnangajaviusut iserpugut kommunimut. Imaappunga ataaseq marluk kisimik nutaanngitsuusut. Borgmesterinikuusarput taanna Hermanni taanna nutaanngitsortaava aamma taanna. Kisianni assut isumaqarpunga taamanikkut nutarteringaatsiarsimalluta. Kommunimut iseratta. Tassami pissanganartorpassuit aamma tassa nalaassimavakka ukiuni 16-ini, ukiuni 16-imi inuuttuullarama qineqqusaaraluarlunga qinigaanngitsoornikuugama. Aamma soqutiginngilara aamma qinersiartut ataqqisariaqarmata, immaqa aamma naammagilersimagamikku. Qanoq kommuniunera eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa eqqaamasaqarfigingaatsiarpara ilaatigut, inissititeratta, Hans Enoksenip første viceborgmesterinngorami, taava Hermanni borgmesterinngorluni. Kisianni qaammat ataasiinnaq viceborgmesteriuinnarluni Hans Enoksenip Naalakkersuisunut ilanngukkami. Taamaammat tunuarmat uanga taarsernikuuara. Taava tassa qinigaaffik. Kommuniunera tamaat ukiuni taakkunani sisamani. Imaluunniit sisamakkaani. Første viceborgmesteritut inissisimasimavunga borgmesterilu ataaseq borgmesteriaralugu tassa Hermanni. Soorunami tassani aamma imaannaanngilaartoqartarpoq tassa borgmesteri sulinngikkaangat imaluunniit aallaqqaagaangat feriaraangalluunniit aamma issiavianiittarnikuuvunga. Taamaattumik aamma politikkimut pulangaatsiarnikuuvunga politikki aamma takusinnaalernikuuara politikkiuna nuannaariaannarfiunngitsoq, politikkiuna aamma sakkortooq, politikkiuna anaanaqaranilu ataataqanngitsoq. Kukkugani nammineq kukkunerusussaavoq allanut pisuutitsiniarneq pissaanngilaq. Tassa ilaatigut taamaammat imaattortarpara politikki anaanaqaranilu ataataqanngilaq unnerluffissaqanngilaq nammineruna misissornikkut inissisimagaanni aatsaat toqqissumik politikkeriusariaqartoq.